Para program telefone telefone manidiky raha maro ya rafozako magnantegna pazy finanto vaza yani yo zala tsy nampoizako moana laky antegna ty invitation zao ya antegna mila mipôzipôzy saika ampidiriko permida saika ampidiriko permida nampidiro poajiny nataoko ese pantalon jiny afaranisiky intergale gatikateko mkostara tsy afane iza tsy maintsy agnano spesialy amizegny iza avy malaky raha fozantegna miinvité iza tsy maintsy magnano okey nambarazao navy aminera zao oui ay mama samsina ino raha nandalo ndraiky vanagnonkogno tamiagna tsy mety nipiagna azanao avy edy anao io makopenao io hambarako vazaha olo jomy raty be io ey aza fiavinao lakoro This fanantenagna tamina karamozako eritreritrinaslavy nefa zabiza zakase anompoko niany asy milanao misy contact ndraiky This fanantenagna tamina karamozako fanantenagna rapozako taminakay eritreritrinasy tanikanazy azo papie za ty ambarany fazabe nefa za topinamakoa e telefony manitriky raha maro defonao tsaiky ty za ty tsy nazabenao mirafozako defonao tsaiky ty za ty tsy nazabenao meva tamy mamanao tagny jodi tapaka antegnategna fiaragnatsika tapaka antegnategna fiaragnatsika ey samby mitandegny otsikotsikonazy samby mitandegny otsikotsikonazy defonao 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 aya ay aya ay aya ay ni bombarder rafozako zao ravagna lovinay fitiavagna tapaka antegnategnane magonigony fitiavagna tapaka antegnategnany